Bwansu Gusii. Pia mwana mwanchu muri wetasene kya Ndizi TV ngo kwarigania asentunda ya gatatu imeyomoro biro bwensa kya asemambi ya lero ngo gotinga bono twabwata abageni babire nabuna abwatangani na batetinga omogentoro chugotwara Rosemary Mumanyi korinde ase ebitango bitale kunyara gotangika bono taikeraneti nigatumire oyo komokonya bono ase ngo kwarigania tunyare uchaka asenchera ya bene kyaera ebiro byonsindo chinga byachararire kigima bya menyokire ase totanyale ko bitanga tanya ko tenene ngo tenga bono so ime umurobero tunyale usanga amange igoronga kitokora amangana yo gusara omwana omunyaruka omwana omunyaruka nabwente gosikwa aiwesiko yaye buna omunyaruka una mwana onde bwense igobona kyagara itukolia lero itukolire International Day for Zero Tolerance in Female Genital Mutilation igobona twanekinga abamanyi bachire batweresere asobwime nase kibakorwania esegiyeyiga batarakora gwikaboniga onde naro kubabwati sikorwania esegiyeyiga na mboseme kibakora gwe cyasabo iboli bari bwatebire birengero byo kora wegoso gosara umwana umunyaruka ayonse umwancu murire bono swime yensakia setora chikumanya ase obwime omoganecho oikirege gase studio ndetemweri bakari ya bene edanyale gosanga amo 90 bwakire baba bwakire twabukire bya nandi mbya muno ase utwarigania ase Ndizi TV munabagani bona ndochinganira ngakiya gatatu nandi nakirega karibu sana ase bari barabagani nchenkoro kwa Johnson Juma Oseko abange abakondoka Kenyanchigiri the champion of the boy child and under the brotherhood movement. Lakini today ni gondega because of International Solidarity Foundation and Muungano Gender Forum forums cheito na achaga kwa niaba yo project manager Muswati Mary Mumanyi na erontomago chaga I want to kotanga pole tanyari tukuika because yeli tukeli liyo go celebrate na go kananga we need to have a zero tolerance community without FGM nerebo nigagenda kumena n'abamanyi bande ndi banyare gukwana ngaki baranyare gokeya obububu bwo tasiku mwana nyaruka no kunyako musara ko na kichai. Okay, kabisa mwanchu muri kuiguro mogenito aseri tukoria lero nigamanyike na MC Kenyanchigiri Gusii John Juma abono kero kwa manyiro mogeni uko twaro bo sibole bogo sanganere nganinde yonsi bono osanga mo 90 gwetera semo ye mitandao asense ya Facebook tunyamna Ndizi TV News Digital ense media YouTube tupwatie una Ndizi TV News nabo igo ase SMS konyo kubwate kerenge likende ogosanga mo 90 iboli lyao liboli boniga kere omogeni to alega igenda nyale ukoiraneria wetera sin number ya 0792192834 inere number owanyale kobodi ali bodi lyao ase emambi yaboniga elindo onyale gotwerera kwenye kubwatiri bodi gotutenga ki obegete mirobiri kabisa ase emambi yabone osenga ki ayekera nkya okere igoro yogosara omwana munyaruka ainegati yabali bagosegeta gose naibono nayo kobisa tembale bagosegeta kabisa igobono mwanchu muri nengana tubwento gukwana ase obwagale ebono tikato mweri baga atweresere gojeri tukeri ambia mono sana baba Dorcas muna twate barere International Day for Zero Tolerance in FGM community nga ense engima lero nigego chamo nako singira gukana nga tetakeripi omwana nyaruka onyara ko bogosaru na twabere tugukwana butambo bube bogosara omwana nyaruka mutegereri ayo murigeri omwancho ni maitenga asichibarasa ase kanisa chine gukana chire igoro yogosara omwana nyaruka bube kiboro bube mboro ubunge psychologically no physically
oise kurigeri for example psychologically no na matera atogotereria bana wachagire kumo prepare umwana ulenge standard 6 wachagire kumo taibono nga bono kwa beire kwa beire nyaruka kwa renge mukaba isya kwa beire mukaba mura igo nikyo gotebi umwana uri akuminga nkike nkabwate gakogara na beire mukumu bakochi bakoraki ochigotema psychologically guchaga prepare umwana uringa ebintu mbire ntakire koraki gotema enga muna guture seseraire seseraire wacha kuyetura umwana yunko musali ore nambinde yakabere obokomumboro buri post and after post imbulinga omuntu onywami for example owanda goet FGM enga kiyo guchikonyora umwana amanyinga mange oboru bonga sogweti umwana aya no maite bya Dorcas obokongu bonga basubati bakonyora bali barure testimonies bakonyora asoko iburu umwana obokongu bonge bakonyora asoko itira amanyinga abandi babo nabo abakogenda ngwete bakorunga CS abandi babo bakotanga bagwa kwa magasi because ebintu ngiri bakoroka buna keloids onyoranga digento getega libumba getega liachire keraso umuntu akoreki arokire igotari gento kiri kiengencho mono buna bagusito getaketo kunya kogendereri and it's very unfortunate umwana omintonga in Gusii, that is Kisii na Nyamira bado percentage chaitu cyo gusara abana abanyaruka ekikorete ki ekire iguru na kitu kunya guchira kunya kunyura ninga ki inubono buna musomete na ni Bible atindi pastor asinaru muwetenga Esther kozisara muka Abraham na arugete we are only told about umwana wa Abraham and we are told about Jesus Christ we were baptized after 8 days we have never ntonya gotebi wanda onsi umwana omintonga ki saru umwana nyaruka igona saru nga mwana saru asitayo lakini ntubono timaiti na watore kanisa chikanisa cheito butambi lakini nando tokunya gotere cha ya muriro echa yego chandite bono nonye abana baboka bali ekero kurigiriri korengana na ebunaye ningi kogera paka wikaboni ga mangana ya taraera ikiagera nkale twachagite korwa serikali yo murai omokoro uru Kenyatta agata wegera mwaka 2023 ntonyore gosenga twakora mangana yega ningi ko wikaboni katutara kora mangana ningi kira save nyure imeke kyogo segeta ngoraire I think obokirimiti mboro obokirimiti bwo tayanga bado turasite culture aturase bimira byeito ebimira bindi bono bune byo kusara abana bigo tosiri ekina kinda atebe asengencho tingo blame serikali ngo temere sana ya temire ku Rwanda paka no bonega nonye there is an anti-FGM board created by law ego kana manganaya ego tinda ogotasaru kwa bana ncharuka obo bisi obonge mbororo bogendreta se binyoro byeito inse ya match na tutagete abantu bamintoiga wango iga tinta ketiko tebangai lakini mwegwa amuntu otanga umwana nasarwa amanyinga kaitika bakakoraki umwana yakarara umwana utakere kogenda junior secondary tanyari tikogenda junior secondary na singinchi obobisi nebimira bindi bitakoretiki bitari gutokonya umuntu atakete yaninga because yera akoretu no umwana wawe gakoreki wikakorero na timanyeti segente kiarwete timanyeti nkikakora abantu bakuri korengereringa ngumuntu gasarire ngabono nonye no Esther ya guchikwebo guri yere ngao kuna twachaka gotera babo onye muntu tamaiti kuri no mote kwa moro ke kuri no mote ingogo serwe usina kwa moro kuri no mote bono gutamba akunya gukora ki akunya gotenga abantu ababatanga ngabagere abasangangarite ngabere ntumire tali yabo abasangangarite lakini cyo kwenda matega squeeze none kero gutare chiro origeri abasubati bakuru matabu na bebo yeti origeri the numbers cyabasubati bari murito asebogere origeri na seito gaiga you will be surprised konyoranga teen pregnancy abana bali abaka bari cha adolescents konyoro bulto na gutya school in Gusii echire igoro kubwarari bogere kubwabogere kubwachisa mu kindi cha seito gaiga kitwitaraine to kumenya kubura ndende kimogo tayanga kero mwana sariru igago chigukanya makali muna mukare goteba inkigiye kwenda ndi bintu bigokoraki bigenda tegwa pen njerare gusegeta abantu baminto tigatubwatana amo nechinse chinde naba nebisa kubindi byatira manganaya kare yarenge bukuria atubonege it's unfortunate thing atubonege no nyenkuria ngange bachakire koirangora nkunjarenge bintu byarenge pokot I'm telling you bonege byachake koraki koirangora unfortunately Kisii asese yerendro Kisii asa abantu bakorekana baraba ngaini
na bagante okoraki okore ebinto buna kwaburia ende titi nkwebia chitabi ekemira abangina abagotu bari kagari na baganda tebinti gortaki bigendera comment lakini achirenge buno musacha umaito mwana nyaruka kera kongichira gunkwanira kera gocha gukwana tatu mwabonga dada mama tebire eskure gusiku mutinyukane ntakete kubugurigu ngende baba nise kama tenga baba ngoko gendo baba umino onyeru chako gutoma ogende onye nkenda akogotebe umubwati simbiremo lakini twanja bakorera kendi kyonse twanja bagusare bagutaka gusara iga origino nanko ya mutenga kiresini gusubwa atinjero koreki onye kirango koreki oirane abasacha ntubwateri bagari ya bene kukwana barashinyaruka no nae baba na bakonta idorkas between your father and your mother nuko date nervy mete ya tengo mwana munyaruka gukwana buye guchasta tuma that is why ndegega koteya abantu bamintonga ki abana bakiba gutamire buno mwaka na eti agutwaro obotemo no bwicaye egero mwana wenyaruka abe buna atongetu tisemi cia ya sobe buna korotaki buna atongetu o tegera abana school nere twagenda gwangu nganta itiko gotebi mtunto riko ganda umaitoro otokenda toba behind cameras asingincha abana banyaruka basimuke gukwana umwana ko ganda school yabogere for example abana bakumitinga oyunga yaro makyate bakoro kudayana buchabeli I'm sorry gutumira it is just an example ngakibonere kratumbuati nago chigwesibi abana bacha kumutenga walikukata wakapeleka wapi akimuone huyu a lot of stigma umwana nyoreta max atakere gotoe because bakwanda bomira nabanyaruka bana kuruchinsa mu kindi bakomosekera ono self esteem yango korereki yera nansi obali mubwa ebwo face ebintu bwakoraki yera nansi so nkirigento tokogokera nkirigento gochengera negento gitakere gukikeri gumono na abantu abamanyanga bono lichiko ndikorotaki ndiro akorengana naye bono ngwikira niyo gosaro ko kumwana umunyaruka ekyagera nga wika abantu mbaro bakosara ababwatu bumanyi bwogosara ukweli umuntu tagocha igabo saiga ontenga ninchedor kasi ni chungo sara tinkonyara mbara byabayiga bagosara nandi ngakibatara amanyi wika boniga ningo kerete kwanza igoro abantu abakori abachi nyagitari chaitu bachakire gusibuka bono abandi babere pia educators igono ngwe tinda tanga abanyagitari baitu no bakora lakini gento nge bakora kana gitari ko n'abanyagitari asingi no bwato bumanyi ngorendo gukora esengencho mbara byaba nande ngai bako sarirwa ngai byo sibigo korekanira omwana ore tunyagitari nga arwarite omwana ya arwarite abwate problem iga nini asengencho kumanyirira ni mwana koreki osari tutukire goteba no bore mpo spinga ki ebinte ibade bigana tokora kanarari kinyagitari cheitu ntiro chigokora ubisi nyorteri tukeri mutoka yane nasiende koruira ndaria ogonte nga manyete twachakire style ge tokunya gukwana abanyagitari baito kogenda bari bakora ebintu bitukoreki igonga bakoretaki mbamanyete lakini ubo bulinga nko basokisiko ngakiba bakorekana abanyina bari bakorera ebintu badombaro lakini abaraba abake asengencho maite anatomy yo muntu kunya guchenchire tari bura rikaro muntu amaite ngankori gya aurosiaga ga gusege sarana kaibure toko butoraiga tumubekere gusene kerundu tumubekere gusene inki umwana yamanyinga akoriki atigire ko lakini anatomy ni chindaga toko kunya guchenchire so nchembili vetinga bado umwana uminto ebinte bibiko koru papetreta sia banene nabakori imero beserekali abo baraba abanyagitari baitu abo bari chinas niri batara manyumba rabira kini mbaganza koraki kuchunguza nchenko batebiga n'abantu masomete ni ntogotamira abanyagitari baitu bari muturigereti especially abanyagitari abasubati nino abana sinyaruka bari gereti abana bagote yantarete gocha ko umunyagitari ayone gwasarete no mateki kwa etere ninki gwanchere usali umwana oyo ninki utawisaransiri yo muiburiyo yo mutenga ki yaya ngaki yakoreki yaeri asenga nchuma itaye turi tofauti no morogi because kero oire profession otebi abantu bano batakire komenya ubakora yara marungi kwa munya korona ande kwebacha wacha akore yabo bisi ayeke getinge kibeki yawo nekina kiyawo kibweka ineke ekyo morogi naye bitakire koba same WhatsApp okay alafu ese county ya Kisii mubaronga ni na kimwa ebina byo gusarwa ase tebo mwako yo moitri it's unfortunate negento kyoko ichani manonga kese sinchiro
kese zinchiro lakini tuisiko ba specific echire chogo kumia nchiro ronke like for the last 1 year nchiarenge nyinge elinde gutaka gutaoro kya abantu baitunga ebinte bimbikoroteki mbiro nkunya gokeachire lakini it's unfortunate nganchikoroteki nchiroro we are not doing well in terms of percentage na andrende as uno maeteba manyitogo teba ebinto mbire biko chase maisomaro abantu baranga kumbe gentenge kari koraki lakini tateko tiaso mainenga kese sinchikoroteki nchiro na tinta get ko indicate percentage asenge nchonga mbaro bado barengera tinga 1% chege tega ninje na chikorete lakini maitokora na inchenkora nunda akore chipasini kora ukina chiri lakini tateko te mwana mintonga gochaga nekyombe yetu ya Solidarity Foundation konya kogende kenyoro wetera Muungano Gender Forum ige meeting amakora na koroteki naro chinsemo ao chago chiri safu chinsemo ao chago chiri safu bwango iga gushinyaga nkema ata magana inabo bwango iga guchiga iga mata chiragangechi mwana ina koroteki naro magana inaro guchikitutu chache no amagana inaro guchibu mari baseitari agera tokoraki okorekana iga magana ya naro ubu mwana koroteki naro na percentage telingia telia kokoki ekere bono mwamanyirenga amangana ya naro unekyombe kya Muungano Gender Forum yes mero biri mwabekire kwene kinga mwarusi ya mangana ya kapisa soro gongore turagusimoro sirita we are doing it one of again take mo kyabo togo kora no kobaga libageri itu tu abasabete ni muganchanga tochega iga nenjira ya muyo kunya kunyuria abantu gwetera TV chaitu na Ndizi nga amangana nakoroteki naro nandi na mabe ikine again take mo togo toga togo nga advocacy ochasa abantu baitu Muungano what we do no manyete otoko gende ebinyoro toko genda anse na yekoro kunga Muungano ari grassroots ari sto igwetenga bono for example umariba for example ku send note kitutu amangana naro we make sure that we are around that place twari chiefs twari abanyagitari twari community health workers twari abantu abateneri bari bayikinyoro banse no nyanyumba 10 twatwara chi workshop ase kinyorari twari abantu bari chi expert basomya abantu babatenga ki bobeki bokoroteki boro number 2 Muungano kana yabwate nebyombe binde baachaba YWCA nebyombe binde bingi koreta dichiko ko make sure ngomuntu kabwatiru ngoke bwati tolebaka ase a court ngonyo muntu bwatu okore genteke fine takoratiki teyo tigo muntu yo akumeru asibu elindabe kyaro kare kucha sabantu bandenga ki kunya kokore bintu kunya kokore bintu bitagwanira etiri chikondi korataki ndiko bwate number 3 ngokanda tore to schools gwetera chi organization tindi toko na chochegasi ngokanda tore chi school kwar tuakani abantu abuna bone organization itekoro kusiko one of it nja twara December aseno no first lady we county ya Kisii alenge into atwara sensitization program na leto gatwara other rites of passage chinchira chinga autora orokingo mwana bona baire omonene gutwara tore those kind of clubs in schools chigotagatia abana bari parabake kubatenga in case moko regente ngwa nikeri ente korekana keri minyokote ebi mwalimu. So in schools, some of the schools clubs chachakiri chibwate champions teachers baroro watebeti abananga the moment moko ranga emirobiri ya chakiri korekana ngaiga tokira nchubaka sinkoroteki asende the moment umwalimu agotebiku yagotebi umwana ulinga basi langiri mamumino the moment mamu abakumanyanga osoere rwa sumwalimu igo munyiringa mangana nane kurwara sumwalimu agenda asechi chief obwo bamboro ntogendrete nane ntogendrete bya sana kunya goikera abantu baito guchinse nkonde turachikanisa kumera turichi Dorcas kumera turichi Deacon kumera turi a lot of people pa kolega asie ekanisa kubatenga bune kanisa enseme no nereri mogokora ende tokeiki ugosaru kwa bana nyaruka muna bono ige team yo mwako yo igerenga a voice yao eliogiri yao eliogiriane matters oisekuru wa ogenda ukwane kuri kanisa lyo tenga yaya eliogiri on the bwens abo mugaka nirigenjo that is the theme of this young my voice eliogiri yao eliogiri lyo ntegerete lyo munyagitari lyo mukore bwa serikali on the bwens oiseko kemege ntekinga mbobe mogokora olio ko ni gakora ki igapobwa into gutigera Muungano yoka into gutigera Muungano yoka no ena ko ri gase news always ngokora muri ngo etimurenga
anga kebinte yakoreki bya chingaki onye no mwana utagetamanya ngobero muiseki asomi gubuna gwesibi asomi gubuna kweboyi asomi gubuna kwebeka katakire kwa bano munyaruka ebinte bimbiro chikanisa nko twara te seminar cha adolescents chi school ngo twara te seminars there are so many groups chigo kole ebinte so ntuna muungano umwana uminto we are doing our best and then to korosa nkonya goswa turi paka sevinyo tukwanda abantu baitu all the way ku Nyamira North ari kongo mpaka bwa basigisi paka matega ari sondo pogera kurwa paka mumachoga rugo we are trying to do it kote abantu baitu kumuranje ngoreta mureki obusuku nento kuboliga chief yategereta ari umuturete yategereta cyamuri ya nyumba 10 community policy yayo related TV this morning gasi yautari kurenda abayibuka kasi yautari kino kwanyira office egasi yawo naye notakira koraki urigerinye ibintu ebyo serikali yangire ebintu ebiko genda against the human rights oboronge bwa mwanya abantu byakoreki yasiri that is all we kirali buno mutenderi nakitokunya kotema yugo mwana umuntu kunya ko meterio giri kagetinga ngo ikirarira mato yabari bakoraki abari bakoyiwa na asense mo ye serikali mirubiki abekire konekinga engane ye bachageti yo esege bachageti banyirire motu gose banyekorire kyagira asa matuka bango gantora mo ne serikali gukwana mo ingaki serikali ngo basirere ntirende serikali ngo tusirere because number 1 muna nakoeresa bonega gintu kitaka bairoro gintu bonega serikali ne bwate body a very independent, a board, a what a chairman, a what a board of directors, a kuruku anti-FGM board. A kurigiria magananga, there is no FGM, a weapon across. So that one, we got to upload the serikali. Nga nabarabumba wata abantu bari trained experts, baba iref to trainings. Mba wata abantu kiraba kunga there is an activity area ground ego kana HI ego kwana magana FGM. Ngoli gere njere go toma experts baba somi na ndonye baba atenjira baraba fund kokora bari. Number 2. Provincial administration. From the office Yomo County Commissioner to the office of the Mutureti na Natevansari. Mato Mutureti na level 1. Yes, serikali yenene. Ba tebigu. Ba iguri. Kenyoron keyo. Ebinte no bigo koreka nanka ketingi bigo kora behind Mutureti, behind Umugambi. Igo tinga ketiko blame serikali. Serikali terongo temeri. Nando mwana minto like I remember last year there was the 16 days of activism. Yeah. We were here. There is a day, it is specific. FGM. FGM. Kabisa. Yogo kana FGM. And I remember then, the county commissioner, Mr. Tom Njere, Oko lead a team of journalists, na Oko flag off, Oko tuara a round table discussion with organizations. Na ko emphasize to the people and to this team, your local administrators, if in your area of jurisdiction, netoge kanengo mwana usari, aye igo kobutu. That is a very serious law etiri. Ngo isikumanyika nanga ene chief. Umwana usari weke nyorukiao. No manyete ko situmanyeti. No manyete usitokora tiki, usitumayeti. Ose anda hako mutureti ona maitaka kotebuga sireri. Ayo takiro koraki. Osibwa na kubutu. Aye no liokora, omukora taki, omubwekaini. So I don't want to tebange serikali tirakorega sia negende tokora kurende nko inyori go mwana ominto Dorcas no ndigo so tagara tengo ma serikali tari kirauni serikali nintu thank you serikali nintu intubuna serikali kurunka ari serikali ya mwae authority sengecha serikali ma tego chaka just like a church serikali ko chaka na mwao kunyumba aina serikali number 1 nga apaka kambara ko tonga my friend ton rega nchini mbate serikali nchini mbate serikali ayabono bunya serikali ene tato tutagereta buno mongna mukunyu chai this morning inki ayo gokora liboligia sana edina libago tuli gutina mbere kwata SMS kabisa mwancho murire bono to iboli elio lirene ligwetera senambe yo ya 0792192834 inki gwakoriraye bune serikali ya mwao kwana kingango kora tole amangana ya yogosara omwana omonyaruka kyage namangana ayitiro ne chingaki abamanyi bakwanire serikali yakwanire kono paka ebyombe gender forum basoire gatigo tenga tugikeria amangana yogosara omwana omonyaruka ayebona omonya kenyoro ayebona oli okobiso omonyaruka oyosarwa
inki gwakorire kwene kinga amang'ana ya twakorire gosaya nayo uri ogosegeta toma eriwe chibweri gwetera sina mbeyo ya 0792192834 anda kubwate liboli rinde ryonsi naro toma gwetera asina mbeyo ya 0792192834 inire namba gotonyora aye masemo Ndizi TV wasumu usina boigo asensemo ya YouTube no tobwate gwetera Ndizi TV News digital Ndizi TV News awo igasensemeri ya Facebook Ndizi TV News digital abona gotonyora twari chibwe na buri nke abantu baminto wetere nsaki bona mampito tebingo ngaki ayabuna serikali ya mwao inki ogokora ayabuna serikali yekenyore kyo chore bwo mulisi bwe kanisa na serikali ya hotenirete ninki gwakorire asenge ncho tokanyekera on tokanyekera on ngane kiko chokora karari nabangi na babandi ngweto mai tumungi uyu I once litkeri monarenge tigante abe guchingo kuraria tinta gitoteba specific ase kwarenge lakini ngukuraria turi nekyombe kya Muungano tukora kumumongi no horia na agakorra mwana yo gusara nero lenge expert mumanyi kabisa lakini tigango tengu sikuligerio mungino uyo akabagina muri iskari munga bere bari mogokora lakini sikuligerio mungino uyo turikoranga no nyene style yabo yati na kora manganayo turikoranga na kore manganayo yani turikoranga nata gutotanga na kore manganayo usikore style yabo yati style yesibeti okora no muntu chandegete okay umuntu okora no mwita abantu muri bako ba suspected ko babarobi akero kumurigereri okoranga gutara nobwo obwoba kintunkeye kibeno ne bebe gotenga kintunkeye kibedor kasominto kumanyangi ngente kingokora ne kebe andi gwako gwakora maite tindi pastor kingetingu kwa bino gukora abenkobo yani okora makusudi kine kebe kya mweneno kigero kine kebe ke yaro so ayeno maite ngente kine kebe yani ogokora ogotanga ki nkibono barankora tokoro kenda ensa lakini manyangi uri ogutongete nabwate na akira mangana yao korekana ngijo kunyora bono andake muiburi umusacha igakubiswa gusina mukumanyigware ndende otebanga rende ko baneke mira rende nabo ino moko enda muri ginga kinchirende umaite ndakete ko gotebiga ngai mugo che mwabera igonta to gote ngora iga etebi na nkomonya lakini bali mba igwete tete gotenga tali nyomba nyingi abasacha bagambite ya basatiro bakugamba umaite to kwananga ni mutu lakini mostly musaza na abasacha mari batanki inki nayo mbonyete kusenje na raba na korra bana mai kusenje ngusukwana kusibu chabilo mara no maite bunari tiga number 1 ekyombe yetu ne kyana ya brotherhood otokonyera kwa bazacha mbaro agotokonyera sana tanki eri ndonyo teba tiga bakoreki bakore number 2 okobisu okobiswa nakibona ntarara buchamiliga ya harwarete nchikoni akoreteki nchikoni araire taga soka gocha taraba buyora marore mwaka maite bunarwarete utagotigaye ngotebi nakoreteki narwarete naigwete bobe hano metaba gakari no metu mwana okwenda nyangi uyu mwana omete kwebwata bwatirake bono toli mwana uri sibya sebantu tali mwana uri turana gucheza nere no mwana uchakire korekananga bono uchakire bono stage ngao so bono konyoranga umuiburi umusacha gate yunga kiyayo mwana arwarite mwana maite baguchaka mapema mugo chaka mapema sana utaranda gukora igenteke mapema kigima nga umaite buchabiri utware problemu ange wiki yaera akari kweyagi akari kweyagi bo be ya kweyagi maka akweyagi sana inarengera timu ira arinya gitariga arwariku umaite na facilitate njenta maite na soko kumufuko kwa kana chibesa nakane besa kakimole turu mwana no buchabiri ntakoraki tatwari problem akora kani infection ikari kumuri chinsemo cyayega pole mumunyoka nyagitari mwanyoro munyagitari umuyanga munyagitari naru muyasano gutoka KTRH usumunyagitari umuyasano gutoka iranda usumunyagitari nare marani yari kaki muiri munyangu kwako na munyangu muira konyo kumbe game plan ira entindi emanyire uyo maito kuro turo chito tatu ni infection ye infected trinda asumu gakanta achikunya kuligere kumbe mwana akorotaki asarire obera akali nanu mwana uyo ngotebyo gusaru
sometimes tari kumanya akuburi buna ego muna rikogi utabuko kortaki osarire abandi batogonyeru so abagaka mostly kagete gotangi percentage yake neriko ekwegerere busa tinde totanga mbali batotanga nanchi nararure bitore kenyoreki narute getoru kyanyarebe nanchi narute getoru kyanyarebe boninga kyane okoraki yoko eguna nchegeto egetoru tinde itiko kana ngabaka omba kortaki mbaro lakini ngake yabono esegi yokurwa nigenteki yabere iguru abagaka basomigwa bangi ba understand ebikore ibingi ebigokoro behind our backs ebigokoro astobisire ka a percentage yanke sana actually I can be very specific in the research ya correct because that one is a positive research I will tell you 85% of this illegal again take it cubo bobo na kego korekana 85% ya bagaka mbari kumanya that is specific mbari gokoraki mbari kumanya abagocha kumanya badala nanda abagocha abari kwase bagocha kumanya kerege ntiki bigia korekanire ochaso mano goro guchaso mano yani kyabere bono ngatiri kunyarika nandi kumubisa to kunyara kubisa bono bono akimano yobere bobi grante bitatumo grante bitatumo ndi kyarenge ya kakigwa igwe gakinga biro mwaka ngabere why I was trying to do this umwana ibono ngwitira kara manyinga abaire controlled Gango tell you a very sad case. Kiaba to mari ba ward. Sei to bonchari. Ntari go tebanga where specifically nyumbaki. Omwana karukiu. We anti aya. E bati ya ringingo anti aya asogate tari yare. Akarukiu warukiu. E kazi ni aya yari kumurendera ene nake. E kanyorango umwana yakonya okoraki. Akonya go bleed. Ako bleed otiga. Ako bleed otiga. The moment you are going to kiamuriru, uchago bleed. Aka bleed for like 2-3 days. Lakini anyerere. Umano ya akachote mamu mwa anti yae. Haki umano ya kuna kubleed karitu. Kila na chago wene. Chukunya kukua na chago? Na chago. Akatege ntengo bakere serious. Olitoro chote mamu mwa karangiri sister yae. Akachakaria tanga ye umano ya kwaki. Obere bobira kina chakore. Bakariyo monginori. Bakariye mete aba barigeti herbals bakamubeka bekera asamere dio koraki kugwana ko but you know my sister umaro yo bleed for how many days 3 days never ake koko yagochi I want kote umwana uri akanyimuka akamnyoka buyanko yaye amute yanko because tatu mabata kortiki tayo ne gasya Nairobi anko umaite oyonde minta kortiki abikire lakini kurba ko tanga arwarete aba musarete lakini yogoyire ane batatu kumwira ali kumwira nyakitali so this mzee na hata abwate nguruchi aya ingire you had to look for abantu banyumba 10 the moment bagochi ku rescue umwana oyo akametwa manya point irenga ibere tell me how much blood konyasiri chingi sana lakini ko telinga ki kiro muntu na abwate lyogi lyoko kei ekebeke no eba bu mwana uri nyarukore nkanga sister yo kero korago chiko sago onye it took mwana uri bagali ari yogatanga mwana yo mitongo kwari kazi ni anengo kwari onya akira hango mwana mwa bakoraki ako no naye akamura kare nkari no naye kazi ni anyare bugo urabo kero kora kazi ni ata itokoro ibinde koraki uga nayo mwa kori skari bori okonya ru mwana uruware takari gosoka kari gutari style gite uri ngaki mwana yakoraki ngakiariga konyerinde kagwanta yakiataraiga because through that voicing through that concern nchenga kote umwana mintonga ngora but sure ntonyo ritakorreki tuakore kakyo bubu na maine nga abasacha bange bago chi basikamo n'abana baba banyoroka baka batari kubakwanira manganaya eirira abana baiga banyora nga mbari kubatebi nga nachete kusarugo se mama nambangire te kuchikosaru bairogete yani the bond maite nonyuri to kwana gaiga I remember you are not the one interviewing us akino kwalenge gai nonyuri to kotebanga rosio bosani no mwana kurwaro moke karanza no mwana matebi karanza mere story yo ura basomera kwaigwa kwarore kakunya kosoma story no maite story kikwamwa na bako nyoro ko tebiri nubu maina na kwa bolri ngaki amangana inko bare abasacha bane bero koraki
ababwate bado bosoku. But there is what we call digital parenting. You know, digital parenting yabono is very good. Ni anjiti sana ande inkugana na kwanda basacha karenko baumira. That it is easy to receive M-Pesa kurasa umwana nyaruka kubasa umwana umumura. So that means umwana nyaruka, she's so open naye na bako tenga dad. Kuna jamaa wa boda boda hapa kubwati kana mwana taki. Muna muigwa nere. Squeeze na bako te umwana nki baba. What if tiango tebi? Umusacha na ro wata bana tego sini chinyanka. Woka. Ole nere ta base ko cha is very lucky. Just like uli wata ba nere is lucky. Abwati tinyaruka chioka. Umwana nataita kwenda shopping. Sorry to say go sembu yalendo ngina orosi le nyumbari go sinarwara. Kwa hiyo umwana shopping. He needs to buy a sanitary towel. You are aware ntengo tuweka kere. You are supposed to question baba. Kwa go read into your beyonce. Did you manage konyori sanitary towel? Yes. Good. Umwana umanyirenga dad knows ninkorataki go tumia these sanitary towels. Asenga ncho yo mupaka. Nondo chumwana mtodorkas because of the boundary to avekiri. Ya bana. Nega kwa read into your koraki. You koraka na we comment. The moment you go to an open door policy. Only to free for your child. No mwibuli na bana na bongo tayi bali. Asinara taike. Ebonero atakoraki ataike. Lakini korinere komu igitange ndenge na kila benki happen. Na watenga daddy. Mami ameniambia atanipeleka kwa auntie. Lakini ameniambia akinipeleka kwa auntie nitaenda kutibiwa. Kwani daddy mimi ni mgonjwa. Ocha kubuli tatu mwabo. Bono matu mwana yogo tayi ngento kere indirect. As a father, as a man, what can we get mapema ngaki kai na kiga iwe tenko igokare pucha bilione ase sister yao mogweko ande nko morwari ngaki arwari tutari kontenga na arwari the moment you kero mugano mate kwa ekuri akida wote tanga na bate ba igo okay ayegenda so muna kwa buri swali mwana minto very very true because yo orobago twarosiri because yo gwekoraka ebi mire mune twate abagiere umetoro bagoro igatari bono rwachaka ikera nkonyora ogokina kwana gochogocha chinga kisinge tore na mama tari bono rwachaka to bono rwatembire koja ko gosiri gwarenda abantu bagonya batema korusiri lakirende kurukale ometekero oyiboire onyora bose babo mino naro gochogocha akonyora mokonya kubekwange na babo mino tato mino akotenga yaya ikatato mina achire genda chikoni mobero yani yale ikogera ego segeta kabisa ego segeta amangana yagenderera umaite umaite taligento byoga talijya kabaire kale maita bayibuli mbali chisimba kabisa abaka mbali chisimba nande mbali batayo bata avere bitayo bali absent nande mbaro barabasatira lakini baro lakini bare bago chamuna bachaiga bedroom kabisa next yako tonki baba fulani baba Dorcas okoragire koragire ndo koraki abandi mbaro batayo pi tayo no bedroom tayo no sitting room January to Monday to February no ari nyumba ari na basani bae ago chakera bana bae bakoriki paragire onyoro gutmubure gari oragira abana ba yakubarra krebago teska no ne ari para saba kabana yakora bana ba tanga kai to chumano no koriki okini so egente ke bonne ki wate anguru baguru tuachake kurusibo I'm telling you karatuma I think it was hard to hug even your father it was even hard for a girl child who kwanta tumwa no we karanse ya set up mu isaranse ga mam no chokora siso but do you know that today with the setup ya our sitting rooms esoba setire ga abana bamanyire squeeze you know kare abana no isaransa kwabo kwarenge problem and do you know squeeze Dorcas you can meet omwesi ko vegete a micro mini skirt lakini isaranse gari and my friend you just think jani to kuganga ni mini skirt ya vegete ali amaite ko isaransa ebintu byabire digital ebintu byachakire ko ebondi yachakire koraki yachakire gusira no enkale nyumbu kwa kanyorenga ero yakare kiru ero just a setup yero ne message vekiro yokorage
Timeto simino bayali ngina minta I don't know. Ne set up here message kuragira abantu bakumana iro correct. But squeeze there is a sitting room, there is a dining area, there is a study room where I can also move in and go study my newspaper with my children. Kuna living room. Kuna living room pia pale watu wanakutana, mna watch, mnacheka. So the kind of setup ya chakiri kuchinchipi ntivi ebikoro. Umwibu na bakoro umwana wengaki umwana olinenyaruka. But we are also saying, as much as we want to break this bond, there are things culturally etari kwalao. Na hiyo ni musacho kutwara yua common sense. Kwa control. Tiago control kuteko mwana wange kumukwana wia. Lakini if there is a mother, there are things a mom should talk to a child. Don't be so open mpaka tubuneke Gusii. Abana bataya koraki koba just useless. But the things like the private life, I remember one of my mentors, a very good friend of mine. Mugako yo no musani ona sana. Ari kubuli umunyaruko yengaki kangina. Na kinara mumuri uchaga goteanga nkevini akuligi kwa musikerega. The way umugako yo ebugureti igaheta abwata abana kinyaruka 5 abamura barenga babiri. Naba murabashite bakorteki farabake. So he made sure that abana baye ababwata an open door policy kuchasari. Akomotenga baba usibona olindi gwayikire kwa ko reform 4. Nagutumire university. Na ncha abo university sinagutuma gogocha. Ochene degree na ndo chino mumuru musani yo mumanya mape. You know, tiri ngadi dadi. Kwa nyoru mwana nyore HIV because umwana weru chara kabera nyomba aro ta date. Trio chara no tanga mwana kione ibulete. It is better umanyo musani bu mwana kubwa gutamanya ngatakore tiki tayo. Because it kago chakomokosa kuchaka mu trace is a problem. Matai baba ningikupaia Samsung. Na kindo chukua chini iPhone. Ulipata aje? Ya dad kinaenda ali campus na umira musani kitega para kusoma mbaraibu akuru kusoma so na squeeze my boyfriend. Na ronkonya na iguna help karusi 10,000 akamenta 30,000 kakole simu. What do you mean? Musani wikayani. Dad tinga kumwona kinchemore to mumanya. Nchekinde campus, this is my friend. No reshu wangu mwana ona alimie simu. You can call the friend. Utenga ngakiwa onombia tinda kwa na bochabeli for 2 days. Mbiyari ya no ninche tinjo nere lakini na kwante no musani yo esimu ya twarte problem. You know you are able to have that track yo mwano kumanya kubwa konya okoraki kubwa konya kumubusa. That is why we say as men the moment which I create a good rapport no mwano kuruna romoke kwa watu mwano kwa mukiri. If she's young enough, I tell men there's nothing wrong. Umwana kuragari ando moyo mukiri for the minute. Lakini umete kemira kyose anda tanga ki na kige koro kyaba gusinga inegasi abasubati. Bono mategasi abasubati nero yagari no negente kyangire koyera. Kwangire na kigo tenga yani mtubwate iyo masculinity nga yani tubone tiko kora. No. It is not that. Maite no yankara. No konyo umwana arire gari. Umwana akorera ari ori nko rugari. Arire paka gukuruburere. Ore business ande kwa boli kyo umwana yakugura. No, I don't think that is where we are. I don't think we have no even with the education to anyo ringen kenyi nero robono e kolgeri into different. Umuntu yenari busy kwa rosary sapa. Umwana uri bedroom. Kwa chile kumuyi. There's no problem. I don't think there's a problem in that. That is why no nakatote hapa kabandinga ki it is high time. Tiakutikira mama mwabonga nero kwenda visiting. Yo mwana. Nga kibona visiting indiere nga ntare nane. Okay. Nkibona mwata betu wabo. Nga file na atakele nene okay. Sasa mugorire bono omukwani. You are already starting running away from your child as a parent. You akomoni ya kusinjo kwa kane fees. What he will do at your old age, he will do the same. You want money, daddy? Ukubekera. Ya, muligo choko tukwan, daddy sinikutumia pesa. Mwana utari yarugu hata magoso. It is the way I no musacha. Oboroso kwa bege tinga ki tindi kumo visit, ngino kumo visit. Kwa mwana kwa mwana utanga mam, ndio choko tukwan Nairobi.
because they understand thing about kana bukulendenka mbarikoso kangana gasokiro cheskuro koreki on visit mamu gachire so no gutara gocha Nairobi bagakambanchiri umuntu kire gutara mama nindi urachi gutukwani mago onichenga Nairobi tegenda yuba kwani it is because yoboroso gwakoroteka abegete okay indo chinga nereri shabigatenga Gusii original tagotiga ekyo nekemira kyabagere mokobwatia oyinga kyako eria koegeria yale obore ale koegeria ale koegeria ayale oboremereria obogima obokongu serikali teri kombwatisia ekero ansinyire oyinga gokwana tararikarie tariaye gaigarinde nene atebanga ngene aterinde birengeri byatenga Gusii original tagotiga pi ikineke mira kya mutete kubwa Gusii original bono moira kabisa ayo mwana minto timaiti go sinenya ruko kare go sino musacha lakini asore bwakire tiagotega baba tiagotega ngusana kutatige ebintu nebinge gwatigire Gusii takabekire yanga gusaka bekire gasana Kosebono akabekire gasana amayo bono ntu atigete tata siku hizi na abana baruka December nkwara ba ko rwerumbeka para ba ko teru para ko itanga yinga obairo mumura guchya ya mwita binte imbi acha bigasira so bono tiako Gusii mono ko gusarie kenyoro Gusii bondekei Gusii kare kero umuntu agasirire atakarusi kunyomba agasirire abantu barira oyende kumambi lakini siku hizi mubero ikero sire tari ko mochere kabisa ebimira bindo mwana minto mbigo siririe inka ne kenyoro rende tema mbu yata birenge bimira ntunaba Gusii lakini nera nga umenya gotanga serikali me atige como ekere bono ogweterali egokwarigania chinga kichinko ngugo cyo gwetera nabone tiekere serikali bono bya gusinyire bono serikali kutigera kusonye umwana gusinya serikali asinya ntanga nere Ntote bese serikali ni serikali ko sene mwana inchi bono tigabu kirigo ramanyanga kibimira binde byatu necingaki kanga ndatari ko andike tunugorosa bimbura yatu because intende bitoga somiro korari ibina nabo igonere agotebo Gusii supernet Kenyanchigiri nkoboria omugaka nabwato boseme asu umwana omwiseke kolengana nekemira kyo Gusii onye entoreba Gusii biyamono Gusii supernet kuruse itoria na kabisa andilisha bikina sana liye TV mwana minto amaigasa abantu bari ana bakwani bamura baminta bonse ege ntonda agotebyo Gusii onye gokubuli umwana enyaruke pikipiki igoro kwa muire school inkyo komate pikipiki ya Gusii so komate abana agotigire school bwebwate buye by date yagotenga Gusii yo know him properly no nyokubuli so ali tali ba okora bunanga gete Gusii otwatebanga e boundary nero ebintu mbiro for example to kunya kumnyoka guchya se bafu y'abana kinyaruka that one forget kwa anya mamu abakorteki oro lakini kuisana sana abana ba Gusii minto batenga ki ensebono yakoreki yabere bobe ayabona muna kwikiri myaka ndo cyo 12 to ngainwa kwanda okorwege nteke to ndo gusara kando nekyo mwana minto Gusii so kuri chitu nchiyo anya kokora yaba ko mumboro ko stato mino naro kosanko ya onaro to kumutumire nyaruke yamukwana mutenga izi vitu ni vibaya maite ngote buturenga my grandmother she is my girlfriend best friend she is my best friend if it happens singa tato to enter na tata I can go to my grandmother's house I don't even need to sleep in a different bed I will sleep on the same bed with my grandmother the law yo Gusii kolereki ngwanchira nere iko na kabiri muna twateba buna abayibuli bakisasa kogo isaransa kuragira nabana bawo kinyaruka you will need to know wano mwana nyaruka rarugo bukimeke ni mamu mwabo tigamara kabish onye gwachira mess she will say ngakikai ngole aruruga ngambu chabeli ubumbo koleteki mbwamu bacha baba tema kurugo koleteki oye then you know kwa kwande generally then now you shift the focus to the mother what a mom kwanda bana ba uruchi bano mwana yobero munnego gucha kurugo bukima keni gotari bo lakini the moment wa voice wa kwana safada nga bukimo mbokoleteki boyeti omwana koreki wegosire leave alone that Gusii minto do you want to tell me nga abana abakinyaruka kibare nyombo mwawo nonye koreise you cannot sit na barabuga kibaisaraste byabe batire so smart obatenga abana bandi ni numbwate abana bandi n'ikinguru cyane imunga inibonega nimbwate kinguru cyo kwasaba ke university so ekemira kyo Gusii umwana minto Gusii it allows free
communication ere open abantu ba interact na abana bakwana mangana ya maskani amangana so narombu yotakwana lakini yali atakiri gukwana asabana koraki kwana wano utabenga so nero squeeze turi kuisaransa muna yesterday natagarete ere digete gantari gukwana wato muroberi ekamanya gukwana igoro yo mungino ndengi na biara achire urire moise koe omugaka bone genteke ama kongo genteke bono gya kwandu asima mu minonga abwo akamuimoki akagenda arari tauni nganko makoba gochi nyina omoise koe kamubwati akabanyora bari nerarari bone genteke gya kwandu TV goisara sta bunkuragera muri ritmo mukuri ngekyo karogotama kosa bogonga ense boli ngari piripiri obo ngwa kare ntu ebiseke mire imombu yo minto in short to salie kenyoro yetu ntu ebiseke mire menga neke mire kya bana tindi kwana bana to gusalia bana kwa neke mire nkiyo ko tanga baka kamba nda chikolo lakini nama gakale ngabone gagusamba chibando chikolo muno to kwana abange bako do bange squeeze mbali ko kanyera bukima mesa bakanyere sanga pimbo mugaka pako yondo karongi wetu ko chiawe kenyoro kya ngo ngoro kale go sibere nchoko bosime bakakamba kama ngo bosinga kibunga ni asenyu so ntachengo ko bosi agotachengo ko bosi ngaga korunga muchengo kagoja nyore nchokete iyo bosime nyiruge takumbolinga ki tonkani ngamuruge ngocha amwaru akinturarugo mwaka akinturarugo okay ngobosio kaye nchokere enchokere asibiro maite marie guni abutare bakabone tekemira bagetago ba tugete chinko bogeka pima kora. So what we are saying ombuyo minto what we are saying tikatucha ko kwa na bana baitu tumaitenga umwana no mwana the moment yo to kwengeri mono umwana mu muroko rutige nyaruka ngo sirere entu abana na bawo nyasako irebonsi baisaransi bakwanire have a general talk guide them, pray with them onye kunyara before they eat, enjoy supper with them, be there for these children. They are so busy in life because the moment you are busy, umwana uchinsa go saru to koraki to kumanyo umwana uchinsa go tara akacha igaro n'umuntu umyete, you'll never know. Okay, asante kigema mwanchu murire yakoba yichinsa nebiro nganchire mwe atoeresere ngakimerobero kimubwate tukoria lero andake konye mubwata maya moto tebia se tukoria lero ekiagera ndo chingachinsa cha tunyore kigema. Thank you very much. Umwana minterinde, I think I'm winding up. Again tonda tebe ntubuna Muungano Gender Forum because I'm here courtesy abarau. Rere mirobene minge okorekana. Emerobenere okorekana asekyombe yeito kegotoka Kenyanchigiri North Women Circle mbabwate emeroberi yo kwana mangana yu yo keya mangana yu alafu International Anti-FGM Board mbabwate okorobekana ko tebanga say no to FGM which is part ekyombe keto form part and parcel ya mangana yu ekyombe keto yasi komnago tebigega kere so much focused na mangana yagentekyo mbabwate inter schools forum today in some schools chiago kitutu chache note which I'm not so fast about the schools but are specific because they keep changing. They'll be visiting those schools church club na gutwara one-on-one interactions na abana. I also want to believe that today there is going to be a press release egocha to other medias courtesy of ebyombe byonse bigokwana bira against okogenda kusaruka umwana nyaruka bikogenda. The voice is still being voiced tindiga igoka munankorugega. I'm also going to have a small interactions with my team in the office bantu babiri batatu mbakwanira bagaka batatu amanganaya yogo keyo ugosara kwa bana tigango te umwana minto negento kyobo soko so merobe negendrete nainu aspati emerobe ma trocha streba kabisa courtesy of Ndizi TV ega mwatwariganira we are here comment ni mete na den korugaiga onde na ndo gosoa na tenga mambinto abatumurubiri origa nega bado ntoganda ko benyori so tarira ryoka tugwate on Thursday we shall be in Nyamira North Women Circle ekyombe kyabange na kego koramana yichinge na bintu binde we shall be there courtesy of Muungano Gender Forum ntoboro okoraki kukwana igoro ya amanganaya yogosara abana nyaruka so it is something kere continuous turakora. I think the whole mutinyo yomugima by the way for us una Muungano Gender Forum our topic ja grassroots echire and
FGM all zero tolerance. Yani chirateyo tura tungainenga this has to happen if this is not happening. Okay. So na obaseme bwabo moere. Obaseme bwabo moere obora very general. I will be very very general kuchia say having talked about FGM na mangana yande bono ndaru obaseme bokubwati kuchia sabantu bamintu bagusi. Okay. Nga ebintu mbira abantu bamintu gakya maene sama skania manenche no mwaka bya itumne chingaki ebintu mbira bikogera ntubunege saku tokunya kuchengoro tokuchikoroka saba ntanda tanga aye oino mugusi bisaba na baitu bintu binde nto biranga nekemira ebintu binde tikato ibeke buya tumanyenga ebintu mbira tokokora bikore tobobe tutari koera muno bugusara umwana nyarukamburi koera my sister okomo borero kwa muchanda psychological na ande ngakia guchiko chake nyumba yae ere na mwae na ndu itroboko kogonki arenge onyoru chakirego muna nabateo chake go bleed ose kwa bahati mbaya form a keloid egent kenago teke kama ligumba igari ese so the moment ya guchiko nyoru mwana igere very painful baswati muri igari bari mwae trete just have an open discussion na baswati bari kurchinsa machinde batarugete bagotenga konyoru mwana kumuswati utarugete no muntu warugete the problem na korteki nero the other day to what around forum naba daktari they were saying the moment ko enda gari nyagitari one thing you go what's your name nyamuki mama na I know are you Kisii? Yes. Did you undergo FGM? You know what that means? Bachake kwebanga mapemo nyina magasi abeku onye nebintu binde because mama tengo mugusi ko ikachande akwero aseme ama kongwara abasokocha so naba tenga binte bitoko korabone ngambito koraki mbiri go toretera maskani bunege saku okay to tomo elio ntubuna abagaka brotherhood movement we are saying tiga tuchaye ku embrace abana baito tiga tuchaye gutwara chingaki echi family chaito onye kugwakwa onye kugikiri buno mwaka tiga kubiso gwakwa nchitsi kokoraki teba ngogose runde na nyareba akinga tumo koraki mogo nkonya sibuka tokonyege saku I think that is what I'll say mwana mintu na ndemba tengambia monaso ko ngosa okay asengencho daktari ataraika endo chenga chidaika chitakarite na bongo kwaribaga endo nyale kwera omwanchu murigiria ase asalitara kuna kagera renali nirango yo kumanya kigima abantu mbabanete kumanyanga ogosara omwana omunyaruka egento kiete tunechingaki korwa bwatangani kyaerire asibone kati kumwana asikwe nabo igo aiwa masikani ya bene na abayiboli baikanga abana abayiboli bonsi tebanga no musubati abayiboli bonsi abayikirana angena se omwana eketo watebanga ye ogo champion asabana bamura naki barabo perception ya bana bamura by the way tigagote ya century kwa no nyama ngyo konyagari umutu mangyo nyagari umutu because abamura bagusi it is not something kerekebe abamura bagusi bekira sana kulenki ni aje na kyogendrete nimekupenda namba 1 kugwanja namba 2 kubuli mbwarugete au kubuli ngora sedete otenki wakisi lazima tutairi ayabona nkwarugete the moment yoko tebanga yebono nchaka kine ile tu manje te kungaina that is a red flag lakini maite twarore nga aba anenekere aba smart batete kosoka omo ote ye monto ngaye bono to sariri ndi bunanko ikwa abange bakwe musamaye bare bakwe musamaye wase nkaranga mo gano yomo omo subati akatemba ngagenda osarwe omanya gocha kwa konyoma toro levi ngane yu no nyene nkuya have you realized kwa manyi abuturi wetinkulia watembe no Gusii oino mugano kabisa kemira bunage ko gera nabana banyaruka bako monta wosa kabate nya ya chenchiri bono tukari gote yabanta ba kuburinga no somete kwaruka nkianya ko squeeze nkosikyo karateki nkosikyo watekene giye kiro in fact osikori the numbers nchuma ita MC I'm a master of ceremony I'm an event planner and I also moderate chinyang chinyinge nakore no manye pinga abana bamura bagusi the levels research bono iga egokore karanga abana bamura bachakire ko chaka kugenda outside Kisii kokoraki kunywa makuru norawe
Nora wenga chinyo mochia basubati bakurubisiko gocha Kisii cyatagire komenta ku bwakare. Omete bona gosese yakyamukire. Ese yakyamukire nandire nditoro chinga namangana irende mukareko enda ngogo sakala abantu because omuganuro rukure umuntu ndakora hotel forum munga. Echiko ya makara n'echiko ye gas. Echiko ya makara n'echiko yestima. Yani sorry, ebasi ya makara n'ebasi yestima. Kware. Ebasi yestima okubeka umuriro ochaka immediately omenta ngora okoraki obasi yo muriro ya makara muriro to yo pyo kura pepeta paka wakoraki eka yabwata bono ri yabwatire okunya gweti ngora wait o pepeta no koboko kwaro soko boko nandire gochikubasi bono riro chinga na ribone utagete gochikurange gochikurambo kumuriro beiro munge utagete gusambana ndeya yanga gwakoreki kwaro sisi yako ere. Kwa hivyo just like a safari the moment riro chinga bona na ikire bono ngo ikankare gari kumere ntere ko tenga mentegie ukanyuba kwaro ngeta bauti nero yoko yekisabari yechibere cy'umuntu usarire n'umuntu akoreteki utarasara uyo utarasara wanaanza vizuri same level vizuri sana to the climax uyo utarasara it will take you time. Onye ne usomuro utere biembo utere Dio go chikorosa na muro koraki okubwata murokyo nkolengana no bumanyi bwaye Kenyanchigiri mwemsi obuno bumanyi bwaye obulingo bwaye ono butuki bwaye mwanjo muri akorire twoti tingonyara gukana. So what we are saying again, togo teba nkeringa so many disadvantages. Obobe no bonge mono sana. Obobe no bonge. Nonye the moment umwana ya aenda iburu. Umwana muntu yulu study anu muntu mungaini. No performance ya yeskuri okoraki. Eo cha okoraki kwera nanze because ya focus umwa ichenje tikare. Mwacha kumutenga bono kwa beire. Umuntu gete umuntu nagotenga ngwa itera bona munganari. Bono Genango yungia koraki. Agote the focus shifts to education yacha gutwara bona bintu bikorteki bire not to all but asabangi. Na nabo igo asichinga kechiri cha maiga abakuru bagatebire nga chinga kechiga na chibawe na libawe karansi omwana yego monyaruka bamukwanira bamotebi ninki kibwente bakolekana adake kerago bamwaligane ase safari ndi ase staging aho yobugimana nego kerago chikonyuma makagera alidikale nigo mwana munyaruka ka korutinyangi nandi bono chake sabari yoko genda andake osuno konyuma ase boniga engana nero yoko bikumwana uyu munyaruka ya kumosemina kyabwando chikomenya sense meriende kwa hiyo convention yake mbeko kusiko ya corona gote pa como first lady we come to Kisii attend now the why that the essence sababu gente yake abere toro no gote ya bananga bono you are at this age maka kibabu munyaruka ari kwenda iburu munyaruka miaka 5 miaka 8 paka 12 bado taraitira tariho so ingakie bona ria bana nkube kubaramu batebunga ki bona guchaka bono ngochaka ore gutumia gento gete guchaka bono utakere wesibiga guchaka bono utakere obega timitinga bado chikanisa. I want to go back to just someone to olito stetimu pastoria YWCA otetenga even churches essential abana bakwirukando in terms of age groups. Batayunga etsabate into tuare esemina ya abana babwati miaka 8 mpaka 10 ngapi 12. It is in these forums abana bakoraki bagotebereribu muna batakere komenya ebinte bitalinga lazima umuntu ayiruburu nabatokwira abana bayitekenya rukando. The other day Saitali nabwate forum ya abana ribawo chikora school. I had my boys kando and I had champions for the girl child na barabu arali kando kubatenga bono kimuchi kwenda ayabone geseri kwebwata ne the hatalinga to the sessions singa to nyengo umuntu arukaenda kusikira nyumba ngatamanya kumukwandororo. No, there are sessions
emete biriri nsi none kanza mukubaira kandi mwabaeresa ngora ayo mwibuli buno umuswati mubwatiri bagana abana bawo, you will sit with them mutebo no maite kwa bero umuntu omone. There are so many alternatives chumuntu awetera kumanya ngokoreki obairo monene kwaro no ni ntubona abana bamuna, we are still facing the same challenge kwaro kisarate yakabairo rote koretiki teyo abana bari ko imiko batenga tande kisarate kwaro nintu turari gitsingaki tubeka abana bamwe tubakwari tubatenga ki abamurukwe buri kwenu nkoroki nuko nyaruko ko buri kwenu nuko so no ane kanisa yajari ko yari bageri already ebinyoro binde abangena mbaro bare focal bachake ko yari bageri ebyo mbimbiro romna twateba. No, I know one of the groups ko seitari ke kuro kwa Esther women group nekyo mbikia wa ruteri gari seitari they sit down ya bana sinyaruka baba tenga ya bono mwabira bana abanene bono chokoraki kwebanga so ntate ko teo muraringa ibagandi yo muntago tenga gwetero kwaruka ngana litoko te abana abana batake yokoraki kamanya kuno gutama okuno gutama che responsibility chaito unaba ibori. The thing is there are 101 plus forums turarangiria abana abakoreki batukwanere. Even in schools there are abana bali the moment muna abibuli be school if we tell our teachers, madam teachers, if we tell them that we want a session, a few parents bara rubura bwake bacha bakwana abana baitu chinyaruka bakosoma in this school ya community, the principal or the head teacher ebine bibitatagete kuyo very fast akwatenga indi mutagete. So liba kandi korteki ndiroro ntotamira icha ya muriro ntotamira ngo gusara abana igo onye bono mwana mintu ebyo mbimbiyo sino kaiga nanse itali mbiroro bibu ate byo mbibyo kuborana chisani bikoro kunga ngakikoro kubona mintu byo mbe tali karano onye gotete kunyecha ya karano nambo wani korteki keroro chimeri round nshaba ndabwatenga tutagete wono bikombe byikire chiro birikire Ndizi TV ebiye gatatu kugorana kire family yakoraki yatwara the moment ibyo mbibo chamo birikunye cyane mandazi bari kuruga bukima wabari buye go buye baraga nesu. Why do we need dinga tutumye omwana kumusale mu bero yatumye konyore cyane lakini ndesi kwisitorenga mangana yo konya gotera para yo konya ko kubeka ibintu biretene nimbiyo bono ndagira chinchiri cross yani to kumanya kende gosenke genderetega egentekebe nege ko bisugo egentekebe nege ko bisugo nchena ruki umwana ona data December I did the traditional way. I did ko ryasira asange umate ryasira into twage siri. Nobody has said it's a bad thing. Again, to kereke bino kusaru mwane nyaruka. That is the bad thing because even the Bible does what? Allow. Lakini nturiko te uzori kumwana mumura. Ningo kokani keruko kumwana bamura. Ngantokora. Umaita bagusige ntoko chitwaste rumwana mintu nganjirake. Okay, and these other places. Okay, no nyambo kare gambo kwatente urunga teroburu. It is something that happens after Montasir. People eat and dance. Kwari? Uchiko genda ababukusu abaluya abana babakara bakwaruka from the forest, especially abatriki, they sing along the road. Umate bimira birige ntoko byagatokorera iramo abantu kare bayisaranste bagusange ndagira kusino rukorora mu rukunywe amaruko rwenyonga yemo. There is a way to ariko bond together uneke nyoro bona twachakire kungainu ngago chamo nabantu bamino kumirana ngenge tukati munechingaki. Do you know Kisii aba usimu ngantire mbatega nituna ko tebaba aba usimu ngantire mbatega ibintu mungu wetu bari montegarete nkwenga ina turi togosira. I'm seeing by 2030 eruge guchikobora none chitwe dunango kwana ngokwana nakwana neke Gusii neka natanga. Listen to me twachakire gwekora tuke tukosoni mwano enyomba watenga dadi mambo nilikuwa nataka chai toko mutenga ya chai nirari ego tokonya gwekora ngo turabasongo lakini tole backward onyandi turabasongo no kanga to interpreting eki kusara abana sinyaruka is wrong because we want to be digital. Bona tokonya gotango tele tikutigange ibintu byetu necingaki. Let me tell you, go to this Masai land igaiga the other day to achetege umumuro yo solo gosenga oleto Steven endagere ego savi gwa matoigoro and the people enjoy babutoro no muiba koraki baragera people tinga kichekire ngonya abantu bamino bagocha kukwani segeti tiga bacha bakoreki nto chaka kwembrese bo Kristo mono tomanyete ibintu tutagete kwembrese ngamane bintu ebyo byetu necingaki
koroseria abantu bamine endagere gabanywa gasupa kaya basibine busa bagende yetu nechinga arali ningogote ningoyogerete ayonsia agokorekana mbarabia ba filti ase mirimo yabo kyageranga chinsemo chinde na watebire twarorenga abantu mbaro bagosigeta sana gikoro kyabo basigeta kabisa babwate mirubirikero mwaka kerengaki ntubwate chinga kicho che tutebenga isamuru munabona to gusamure kanga bwate injira ba emega yabo bakora yekimira kyabo ase gusinje tindarora ase gusitindarora tigango te umwana uminto ngagento kire bona tukwana chinga kitore sai barabone ka abantu ngo ntito gusamure bitumana kubongo nakurema ngento kiro kyale kulisaga Noli nyote lisaga eli ale kokeyenda mwa number 1 abantu mbacho mwana basamura andu majirisa eli akoru nekegoli kegoli ky'abantu twachitana bara bwiburu abantu akintana bara kwate ya ogutura lisaga mamnika wate lisaga mocho konsamurisi the essence talinga to kunyara gusamura yagweka the essence number 1 noko seli libero ne moko kurwa sabantu aba nga cheki bitu bya byakortaki byamete mambi mungu toko genda kwa turi mu amangi ma job munene ko takaringa tukuru kwa Kenyanchigiri mocho mwane otugukura lisaga ko mugondo twasombe bitume bitwabikika twagenda twanyora abangi na baitu matirisaga endagere yakoreki yarosiu na ndagere linja lengenga no moi ragira nokoboko kurwesane yemo bono uraraka twaraginda ya wane sane yemo orumwana onega rio kole binte biya endamwa munego so why don't you know going to comment and kiss? Because you might think I don't go there. And I'm going to there was an open door policy. Ya vegi tu Gusii ya renge ya maana mbono. Ya renge yenge nchumono. Ngabanta abakiba umira na bakwana. No ni nukunya kuchandu kwa basaje. Abanta abakomene kiba akoreri saka acha gotenga kiyabo no bwari bikotiga. Teba buya. Ingikere umatosi bakote ngaya anamtite ambatai na chikobori yo ndenga ingikendrat nero yongaraga so the moment mukunguli ali ala isinga lingana yekira selisa asige karukya bagaka utakira okoraki kuobwa lakini senge chama itingu musacho yako ruoso ekanisa uruoso amwae na amuaka ngago chikosha ne anda kense goteba enjira okomenya gwekerero twabikire chimbebe paka chigete igoro alafu nturi kugani magoso te magosao monto ndakwane ose monto lo koramu monto ntago chaba tebanga ya narocho yonde gakoramu ayebuye ko gotenera tebanga nago tumete toro no abana baito bakora mamocho isiko gali monto tako barungeane okina kia my sister okina kia because I remember kana ari kukina embori yaiteka chikoli chibando kikoli chibando mwako ndole gweta I remember the name akoro Kongwenyi Benson igaringe tu mwaka bwekanyero it is not my father kini kana nyarta mpira to gwa kachimburi chachire koli ebituma yaringe kandabasi kwa mwana weta yo to aringe nereka tetenga baisya mugwa ko mupira chimburi chikoli ubu ebituma number 1 ngenta akorete kana ruchimburi arali mugondo ebituma akachibeka asagia kana utrangiri nchwa inse ogo itugo kirete waitu iboko tokenda oteato mino ngana koraki because the moment ngo tingana itu ngwini ngiwakwa na ande iboko koraki okwariga ngari ari na wacho koraki na dance igo mwana arenge ubekenyo nano kukina kwa bana bo kwarengeki okuburi umwana buro ngaki baba ni aje ngaki ngikwanya ore grade ya yanko nanyole C+ kwa mate abumbiyo na bakwenda okore nursing lakini squeeze no mwana koshia no muntu uri okokore kosi atagete guchikokora ayo mutete ngaya muno kumutebe turi guchibweta matene aba gusiti mategente kesi kya sengi nje tindi monene mono nje tindi monene mbono kunyakwa research yana guchime lakini ondi bwensu chakete gutebe gente kinga gesire igakorta magosa manne sana kama mochama ne bari baranyare gwancha ngantu nyare gukora gente kamo kichake gukeranga bagusingwisana ngo twara torege ikaro twagamba do you know no enekero muraya afiri nganjire ndivati yake in some communities like guchige gabonandi in abakurangira ni batanga clan gete bono kyagambete mpo gwete koruturukana I think it was in Turkana
bagwisana twatanga bagaka Council of Elders bagarisa county twatebira dandware na agamba one kenteke ke kunganya kono wega buguseru kigende bunchari na handi buna bagaka bateba nabego koraki nabirigo abagaka kalemba katerenga umumuroyo itoreire muno gisasoka kusanyuma nkuragira kare buri basa muri mukunguri ncungu gesarate ngakibona umumuroyo itarire ko mukari ndagira umuswati the moment yakomanyanga ntare nditi umusacho yobuya ekinyuno gikorteki ngendoje kwikakore gasia lakini siku hizi amatenga muntu tayo oswana bugima bwana bono tokore ibintu makusudi no anchira nenga enchire ga twikigete twikabanyene boniga nakia anere achangira nonyo no gosaro kumana munyaraka bokoro mwana oyo nyanchamo gosaro mwenari tokwana nagutuma nagutuma ndorere umwana that is the question abana bane ndagotenga bakoreki basinyire uchi koreki uchi kubagambira you are right umurari that is the truth of the matter nga one thing kero kiachangire no gupisi gutoko bise bintu because no enkare esare usaro kwa bane nyero kwa renge nabo bagure pare utirimbuka agotera gotero gutwatera agotera buyo kende nkiyo kirato sinyibono bono again the kit was there no anda bokumanyanga kiyaya umwana wa job koreki orarukire umwacha obuliragira ndikorafiki ndikaroro so you are very right you are very right inga okubisero gutoja kubisera magana ito like anda keko gera ugosaru kwa bana ukokorete okogenda because to bwatibaga dio kogenda bono toko tanga nekimira tukubwati kimira kyo bungiti kare mwana taga saru bisu nyumba kare mwana kera arure nyumba otuakamanyira abandi bali bagasungeirwe umwemani abandi basungirwe wawa nyonyorete abandi babwatati abandi babuguriti amachinta bakorega you can no nakera bagutichirenga ai orino mware baguru kunyokeu oli nyokeu kwegure okumanya koranka banabari abandi bakunilibu ese ngichibona umuchi yubwate an open door policy umware narengega umware tigakore tigatonde kuragira umware kare kerare guitengoko bare gotengo ino ungonye itanga n'umware abacha ko yane kalire nege simba aba maitinga baronye bare kenyoro ikigoko cyito kibate pro abangiti abari kunga bare mbaswete kenyoro basieke lakini bari papa maiteke Gusii arotanga obe bamure gisimbe kyari tetuone abakogera kwigisimbe kamaitenga abari bakora abana basinyero kare bare ngenyoma ngina kurungo tararenge no wanjire bone ngina kuraje abatanga ngina kurago cyano boragi mungu no gutiyokera abana bana ngakyagoje because you can take whatever just you ukrimit wito tanga bana twabira abatu day nini tunandira kwari mukijiji okay ebiro bito byatonyo mwanchu murigereria abono rinde tigankwe daika yamo sekone maiga urutembo to engana uyo moi igonta tegoteba iga number 1 batenga mbiya mono sana Ndizi TV for what you are ekiponga tokotokorra unekenyoro nchemuna kwa niaba ya Muungano Agenda Forum taitoteanga TV yabaire kyoro kerikia sana tugutumia gwikira abantu baitu nyasaba konye nani mugendera igo tari ntutueka munyare gwikirani mwikaransa n'abantu asensa kya nemero birinde kubwati abantu baitu banyare gosomigwa gwetera channel bunechi mbiya muna sogo to host namba ya kabira abantu bamintu mwanya gitinga ndonse asimuri mo Kisii mo Nyamira mo Nairobi wherever mundi great kuru tigabono tuyimo kiriguru tumanyanga na intunege sabugete getamaskani tutige bintu bikugana n'abana baitu kibakonda ci school banya gucengerirwa banya gukorura gusora itakore tiki etayo ntubona ni abanyangongo wherever we are no Mombasa you will be told the best people who perform nabo Gusii in all sectors never trade tutige ebintu byo bukrimiti bukunya kumenya se bimira bikugana tukunya kwirandi kumaga stakore totally tutige nga yabere bon open no n'umwana witona bagosoka gucyandonse because title bintu byokore to busoku na tumanyenga ekere turasigikire na kwigikire kenyuru gitubuya kerura ru mwana unyarebe ka okorwe genteke boimukire iguru oino yo gwakoraki gwatanga asenjira ya mugo seyende mwanya gitinge toise ko batokunya gucha moiga tokunya gusegetana tokunya koranga n'abantu abamuturi kegitinga ngora na batokoraki kunya twasiriri ogosaru kwa bwana abanyaruka omwaelio eliogiri yawo neliye ngencho tiakorre genteke bikakora kana sekinyoro koraki okire tiakorre genteke yakakora kana sekinyoro tukwana naro esekerekia tebangu mugakambuya gwakora
wakorete mbuya muno asikire kebe kikeri afadhali notuka ya gwike kinyoru kino gukanangwa egente kineke bekere lakini otendero bumae tia kubwate gonde yabasiru na togotebwa se bible enchira yokogenda asinya sae igera irengaki erengote nenchira yakogenda so busiru igere ngare tia kubwate mwanya gitinga abantu abange osire bwate enchira erengote ire yekene egoteneni ekenyoro tiamba sabira maya abantu bamintu mbuya muna sogo tutegerra mbuya muno baba Dorcas asogo to host ana mwana muntu job nyasaba konye gasi mogo kora bamenta chinguru munyara gukonye kinyoro no mwerio ntagete gukwanda iguru y'abana bakorete standard 8 na form 4 mwana ndi bwese mune serikali yagoteba Gusii itegente kera tokonye bono igana abana abukugende school abana abukibari kabu bayikange bakwanira tiagutiga abana baruri isiko kana rigo cyako bakwanira kwanda umwana matenga ikyoga polytechnic nerega nyauro nerega osinekero bugeta yin osinkiriki nkero rotebi mwana nyo genda ni grade ikyobwate koreko the moment abantu abange bagotoka babwate skill the moment abagusi abange bagotoka babwate ubungaini oburiri obochyo bukaya yubo gusara abana kinyaruka mboko okay enganengi yakegima mwanchu murigereria arutire nere MC Kenyanchigiri oyubono kurukurase ekyumbekeria agenda forum ekyoko enekinga abakolire amangana yo gusara omwana omunyaruka asego tigango tukure amangana yo gusara omwana omunyaruka togikeribo kongu tobeke amangana gisemi moto ubunate bire ekyagira boniga ogusara nkoligo chikokonya mwana munyaruka ngo wakirangambia mono ase okotubwatia kotacha chinsa chiri kumenebere nere twachagetenere job mangi oikaboniga kotengambiye mono tigana ndenya satu anchire tumerane ankyo twara burigere buya meyandeze TV obwansubu mu Gusii eretere ne Dorcas Kemoma mbiya mono baba thank you so much for hosting us tasaba kwa Ndizi TV ubwansu bw'omu Gusii. Enyagetari ya Ram Hospital Kisii nigekorwa bokoreri bwobobwenia ase ebirengo begoro abokoreri bakorwa ngamona in and outpatient MCH clinic gose maternity na bagokora consultation ultrasound CT scan x-ray